Кӗтес кӗтрӗр-и? Салам сире, туссем! Аванах чупатӑр-и, чиперех пурӑнатӑр-и? Эфирта ача-пӑча хыпарӗсем. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм! Сирӗнпе яланхи пекех эпир, Мария Адюкова тата Даниил Патшин ҫамрӑк корреспондентсем. Туссем, тантӑшсем, аслисемпе кӗҫӗннисем, ӗҫӗрсене вӗҫлесе сенкер экран сассине ӳстерсе меллӗн вырнаҫса ларма ӗлкӗртӗр-и? Ҫук пулсан часрах, часрах! Эпир сире ҫӑлтӑр ҫулӗпе утакан Чӑваш Енри мал ӗмӗтлӗ ачасемпе паллаштарма хатӗр. Ҫуркунне таврара, ҫуркунне чӗрере. Эх, мӗн тери аван тапхӑр вӑл. Санпа килӗшмесӗр май ҫук. Анчах ӑшӑ хӗвел урама выляма илӗртет. Пӗрре те пӳртре кӗнеке тытса е задача шутласа ларас килмест манӑн. Кун пек нӑйланса ларсан, Маша, вӗренӳ ҫулне эсӗ пиллӗк паллӑпа вӗҫлейместӗн. Пӗр сӗнӳ парас-ха сана. Урама тухнӑ чухне эсӗ вулама панӑ кӗнекене пӗрле илсе тух. Уҫӑ сывлӑшра апат ҫеҫ лайӑх анмасть, вулани те лайӑх астуса йӑланать. Вӑрӑм е йывӑр сӑвӑ вӗренме парсан эпӗ те хӑш чухне сад пахчине тухса вӗренетӗп. Кашнинчех пиллӗк паллӑ илетӗп. Чӑннипех те аван пулӑшать. Пирӗн туссем вара шкулта сӑвӑ каласа пиллӗк илнипе ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне регионсем шайӗнчи конкурсра та кӑтартаҫҫӗ. Пӗлетӗп-ха, сӑмахран, нумаях пулмасть Шупашкарта Вера Кузьмина ячӗпе хисепленекен илемлӗ сӑмах конкурсӗ иртрӗ. Унта 100 ытла ача хутшӑннӑ. Куҫа вӑл кастарман, тураса та якатман. Аля Варюк, Илемлӗ вулав конкурсне чи пӗчӗккисем ача пахчине ҫӳрекенсем уҫрӗҫ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри тин ҫеҫ калаҫма пуҫланӑ-ха, ҫапах сӑвӑ калама вӗренсе те ӗлкӗрнӗ. Артист пекех мӑнаҫлӑн сӑвӑ-калав вуларӗҫ вӗсем. Елчӗк районӗнчи Аньӑпа Илья Усановсем те ҫак конкурса ача садӗнченех хутшӑнаҫҫӗ. Халӗ иккӗшӗ те шкулта пӗлӳ пухаҫҫӗ. Ача пахчинчи ырӑ йӑлапа кашни ҫулах Шупашкара Сӑвӑ-калав вулама килеҫҫӗ вӗсем. Эпӗ мӗнрен тӗлӗннӗ мӑр-мӑр кушак калав каласа паратӑп. Эпӗ ӑна аннепе вӗреннӗ. Чӑн-чӑн артистӑн хӑюллӑ пулмалла, унӑн нимрен те хӑрамалла мар. Ӳссессӗн эпӗ артист пуласшӑн. Хӑш сӑвва вӗренессине ачасем хӑйсем ашшӗ-амӑшӗпе, вӗрентекенӗпе пӗрле суйланӑ, пӗрле вӗреннӗ те. Эп мӗн шуршу сӑвва каласа патӑм. Мана аттепе анне вӗрентрӗҫ. Ӳссен эп тракторист пуласшӑн, ҫавӑнпа та эп ӗҫ ҫинчен сӑвӑ каласа патӑм. Мана паян питӗ килӗшрӗ, эпӗ паян сӑввине тӑрӑшса каларӑм. Пире паян парне пачӗҫ, савӑнтарчӗҫ. Эпӗ паян хӑрамарӑм, эпӗ лайӑх каласа патӑм сӑвӑ. Конкурса кӑҫал 136 ҫын хутшӑннӑ. Тӗплӗн хатӗрленнӗ вӗсем, пурте пӗрремӗш тухма ӑнтӑлчӗҫ. Эпӗ паян пӗрремӗш вырӑна тухрӑм, питӗ савӑнтӑм. Халӗ пӗчӗк ҫӑлтӑр. Эпӗ чӑвашла сӑвӑсем калама юрататӑп. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке шкулӗнче вӗренекен Артем Пыркин та малтисен йышӗнче. Вӑл Петӗр Хусанкай сӑввине каларӗ. Витӗмлӗ вулав тӳресене те тыткӑнларӗ. Ҫавӑнпах Артем ятарлӑ парне, ҫӗрӗ ҫӗнсе илнӗ. Эпир Российӑра пурӑнатпӑр. Эп йӗтӗн ҫӳҫлӗ ҫуралман. Сенкер куҫпа эп ялкӑшаймӑп. Чӑваш сӑмахӗ мулӑм ман. Кӑмӑлӑмпа та чӑвашах эп, анчах эп вырӑспа танах. Хӑюллӑ пултӑм, пултӑм паттӑр. Ӑшра янтӑратчӗ яланах, эпир Российӑра пурӑнатпӑр. Конкурса хутшӑнакансен йышӗ ҫулсеренех ӳссе пырать. Ку савӑнтарать, туссем, чӑвашлах калаҫар, чӑваш сӑвви-калавне янраттарар. Мӗнле маттур ачасем! Вӗсем ӳссен СССР халӑх артистки Вера Кузьмина пекех театрта выляма ӗмӗтленеҫҫӗ пулӗ. Пулма пултарать. Артист пулас текенсем ачаранах юмах-халап калама ӑста вӗсем. Сӑмахран, Етӗрнери Пушкӑрт шкулӗнчи хастар ачасем пек. О, унта ҫулсеренех чӑвашла инсценировкӑсен конкурсӗ иртнине эпӗ те пӗлетӗп-ха. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсем патне ҫитсе те килнӗ. Сӑвӑ калав ҫеҫ мар, ура хыҫса ташласа та тӗлӗнтерчӗҫ пире унти ачасем. Ну, пӑхар апла. Чӑвашла инсценировкӑсен конкурсне ирттересси Пушкӑрт шкулӗнчи ырӑ йӑла. Ачасемшӗн вӑл пысӑк уяв пекех. Ҫавӑнпа та пурте тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Малтанах сцена ҫине чи кӗҫӗннисем тухрӗҫ. Ырӑ кун пултӑр, лаша курмарӑн-и? Лаша ҫухалчӗ. Ҫук, курмарӑмӑр. Кӑҫал уява ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗн 150 ҫулне тата Аслӑ Ҫӗнтерӳ тӑнӑранпа 76 ҫул ҫитнине халалланӑ. Сцена ҫинче вун-вун сӑвӑ-халаппа юмах янӑрарӗ. Тӑван чӗлхене эпӗ пӗчӗкренех пӗлетӗп. Мана аслисем ӑна вӗрентнӗ. Ман анне чӑваш, атте те чӑваш. Манӑн аппа, йӑмӑк вӗсем пурте чӑвашла пӗлеҫҫӗ. Кашни халӑхӑн хӑйӗн чӗлхи пур. Пирӗн вара чӑваш чӗлхи. Ман шутпа, чӑваш чӗлхи вӑл питӗ илемлӗ чӗлхе. Тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсем вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи шкул ачисен пурнӑҫне сцена ҫинче кӑтартса пачӗҫ. Ун чухне мӗнле йывӑр пулнине, вӗсем пек ачасем еплерех асап курнине хӑйсем те туйрӗҫ пулас. Эпӗ ҫак спектакльте Клара ятлӑ хӗрачана вылярӑм. Мана ҫак роль питӗ килӗшрӗ. Артист пулмашкӑн питӗ хӑюллӑ пулмалла, хӑрамалла мар, сӑмахсене суйӑлмалла. Ҫак сценкине эпир эрне вӗрентӗмӗр, сцена ҫинче туса пӑхрӑмӑр, костюмсене хатӗрлерӗмӗр, сӑмахсене пӗр-пӗринпе улӑштартӑмӑр. Юмах-халап юптарса сцена ҫине кӑларма ҫеҫ мар, ура хуҫса ташлама та ӑста пушкӑртсем. Тӗрлӗ халӑх ташшине пӗлеҫҫӗ вӗсем. Чӑвашла, удмуртла, вырӑсла, пушкӑртла ташлаҫҫӗ ачасем. Уроксем хыҫҫӑн эпир киле васкамастпӑр, мӗншӗн тесен эпир кружока ҫӳретпӗр. Пирӗн шкулта ташӑ кружокӗ ӗҫлет. Эпир районра та, республикӑра та конкурссенче хутшӑнма юрататпӑр. Ташлама пӗлни хӑюлӑх пире парать, илемлӗх. Пӗлетӗр туссем, ташӑ ушкӑнне арҫын ачасем те хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Вӗсем пӗр концертран та юлмаҫҫӗ. Эпӗ ташлама тӑхӑр ҫул ҫӳретӗп. Мана ташлама питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ташланӑ чухне хама лайӑх туятӑп. Ташлама хӗрачасен анчах мар, арҫын ачасен те ҫӳремелле. Эпир класпа ҫӳретпӗр ташлама. Сцена ӑстисен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл мар, кулленех репетици вӗсен. Апла пулсан та ҫак ӑсталӑх хӗрсемпе каччӑсене килӗшни вӗсен ӑшӑ йӑл куллинченех палӑрать. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Максим Артемьев. Сӑвӑ калакан ҫӑлтӑрчӑксемпе паллаштартӑмӑр, ташлакансене кӑтартрӑмӑр. Черетре вара... Юрлакансем! Алӑ ҫупма хатӗрлентӗм. Ну, пуҫла апла юрлама. Мӗн? Ним те ӑнланмастӑп. Юрлакансем терӗн те, эсӗ хӑвах пире пӗр-пӗр илемлӗ юрӑ шӑрантарса парам пуль тесе шутларӑм. Ҫук ӗнтӗ, Даниил, эпӗ тепринче юрлӑп. Паян вара созвучие ҫамрӑк юрӑҫсен ушкӑнӗ пире савӑнтарӗ. Вӗсемпе тӗплӗнрех пире Настя Лашникова корреспондент паллаштарӗ. Шӑпчӑк саслӑ ҫамрӑк юрӑҫсем ӑҫта ҫитӗнеҫҫӗ тетӗр эсир? Паллах, ҫакӑн пек юрӑ-ташӑ ушкӑнӗсенче. Созвучие ушкӑна, сӑмахран, пилӗк ҫулхи шӑпӑрлансенчен пуҫласа аслӑ классенче вӗренекенсем таранах ҫӳреҫҫӗ. Кунта вӗсем пӗчӗкренех кӗвве туйма хӑнӑхаҫҫӗ. Эсӗ мӗн ятлӑ? Эпӗ Полина ятлӑ. Эсӗ миҫе ҫулта? Эпӗ ҫичӗ ҫулта. Ӳссен эсӗ кам пуласшӑн? Ӳссен эпӗ юрӑҫ пулап. Ҫавӑнпа эпӗ юрлама ҫӳретӗп. Сана юрлама килӗшет-и? Питӗ килӗшет, ултӑ ҫултанах юрлатӑп. Лаша пуласси тихаран паллӑ, теҫҫӗ ваттисем. Эпир вара юрӑҫ пуласси ачаранах паллӑ тесе ҫирӗплетме пултаратпӑр. Манӑн ӗмӗт пур, эпӗ юрӑҫ пуласшӑн. Тата манӑн госпроекта хутшӑнас килет. Ачасен тата вӗсен ашшӗ-амӑшӗсен ӗмӗчӗсем пурнӑҫлансах пыраҫҫӗ. Малтан пӗчӗк ҫӑлтӑрсем хумхана-хумхана сцена ҫине тухнӑ пулсан, халӗ вӗсем пӗрре те хӑрамаҫҫӗ, хӑйсене ҫирӗп тытаҫҫӗ. Санӑн юратнӑ юрӑҫ пур-и? Пур вӗсем Виктория Захарова, Валя Карнавал, Клава Кока. Мӗншӗн килӗшеҫҫӗ вӗсем сана? Вӗсем хитре юрлаҫҫӗ, манӑн та вӗсем пек пулас килет. Созвучие ушкӑн районта ҫеҫ мар, республикӑра та, ҫӗршывра та палӑрать. Туслӑ та пултаруллӑ йыша Виктория Захарова юрӑҫ ертсе пырать. Сирӗн студи миҫе ҫул ӗҫлет? 2016 ҫултанпа ӗҫлет ҫак студи. Пӗр-пӗрлен те 5 ҫул пулать. Пирӗн ушкӑна ялсенчен те ҫӳреҫҫӗ, хуласенчен те ҫӳреҫҫӗ. Нумай ача ҫӳрет. Ачасем вӗсем пирӗн пуласлӑх. Вӗсемпе мана ӗҫлеме питӗ килӗшет. Вӗсене аталантармалла ман шутпа. Мӗн акатӑн, ҫав шӑтать теҫҫӗ халӑхра. Пирӗн туссем, созвучие ушкӑна ҫӳрекен ачасем те ҫак кӑларӑша пӑхӑнса ҫитӗнеҫҫӗ. Малашлӑха вӗсен ҫутӑ пуласси пире пӗрре те иккӗлентермест. Пире пӗр-пӗр юрӑ юрласа парӑр-ха. Ай юрлар юрӑ сире парне. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Настя Ларшникова тата Николай Скворцов. Нумаях пулмасть созвучие ушкӑн шӑрантаракан юрӑсен ҫӗнӗ клипӗсем куракан умне тухрӗҫ. Ҫак самантра апла эпир те ҫамрӑк юрӑҫсен илемлӗ сассипе киленер-ха. Чунтан пӗрле савӑнар, пуҫа усса ларайман. Ҫуралман авӑнма, ҫуралнӑ савӑнма. Эй, туссем, тӑвансем, юр юрлар савна. Кашни кун, кашни кун савӑнӑҫпа тултӑр чун. Пурнӑҫра ыр сунар, юрласа ташласа, чунтан савӑнса, чунтан юрласа. Пурнӑҫ уяв савӑнар, пултӑр ӗҫ-пуҫ ӑнӑҫра. Савӑнса юрлар, савӑнса таш-ташлар. Эй, туссем, тӑвансем, юр юрлар савнар. Кашни кун, кашни кун савӑнӑҫпа тултӑр чун. Пурнӑҫра ыр сунар, юрласа ташласа, чунтан савӑнса, чунтан юрласа. Туслӑ пурнар савӑнар, пӗр-пӗрне ыр сунар. Пурнӑҫ савӑк аван, пӗр-пӗрне ыр сунсан. Эй, туссем, тӑвансем, юр юрлар савнар. Кашни кун, кашни кун савӑнӑҫпа тултӑр чун. Пурнӑҫра ыр сунар, юрласа ташласа, чунтан савӑнса, чунтан юрласа. Эй, туссем, тӑвансем, юр юрлар савнар. Кашни кун, кашни кун савӑнӑҫпа тултӑр чун. Пурнӑҫра ыр сунар, юрласа ташласа, чунтан савӑнса, чунтан юрласа. Эй, туссем, тӑвансем, юр юрлар савнар. Кашни кун, кашни кун савӑнӑҫпа тултӑр чун. Пурнӑҫра ыр сунар, юрласа ташласа, чунтан савӑнса, чунтан юрласа. Ҫӗрпӳ хулинче пултаруллӑ ача нумай. Пӗрисем юрра-ташша ӑста пулсан, теприсем хальхи технологисене питӗ лайӑх чухлаҫҫӗ. Вӗсемпе кӑсӑкланма ачасене ҫитӗнӳ лапамӗ, центрсем уҫни пулӑшать. Ҫӗрпӳри иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем ытларах ҫӗнӗ технологисемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Вӗсем телефон, компьютер тата виҫӗ виҫеллӗ принтерпа хӑйсен пилӗк пӳрнине пӳлни пек лайӑх ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ. Эпӗ 3D-моделировани кружока ҫӳретӗп. Ку кружокра мана питӗ килӗшет. Эпир унта эрнере виҫӗ хут ҫӳретпӗр. Ҫак центрта эсир мӗн тума вӗренетӗр? Хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курса тӗрлӗ модельсем тӑватпӑр. Тӗслӗхрен, эпир поршень, телефон тытмалли хатӗр, шӑхлич, кружка турӑмӑр. Виҫӗ виҫеллӗ модель тӑвакансен кружокӗ Ҫитӗнӳ лапамӗ центрта ӗҫлет. Вӑл шкулта кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче уҫӑлнӑ. Ачасем унта ҫӳреме питӗ юратаҫҫӗ. Ҫитӗнӳ лапамӗ хӗрсемпе каччӑсене шахмат вӑййин вӑрттӑнлӑхӗсене тӗпчеме, ОБЖ, технологи урокӗсене кӑсӑкланса вӗренме пулӑшать, пысӑк ҫитӗнӳ тума хавхалантарать. Ҫӑлтӑрчӑксем кӑларӑм валли Кира Александрова. Маша, эсӗ музейсене ҫӳреме юрататӑн-и? Паллах, юрататӑп. Пирӗн районта таврапӗлӳ музейӗ пур. Час-часах пулатӑп унта. Ҫитӗнсен музей ӗҫченӗ пулас килмест-и? Ун пирки шутламан. Мӗншӗн ыйтатӑн? Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери музей кунӗ иккенне илтрӗм те шухӑша кайрӑм. Унта ӗҫлекенсен мӗнлерех пулмалла-ши? Ку ыйтӑва Чӑваш наци музейне ҫитсе килсен пӗлӗпӗр, Даниил. Музей вӑл халӑх еткерлӗхӗн управҫи. Вӑл пире экспонатсем урлӑ иртнӗ пурнӑҫа кӑтартса парать. Музей ӗҫченӗ мӗнле пулмаллине эпир чи малтанах унта тӑрӑшаканран ыйтса пӗлме шутларӑмӑр. Музей ӗҫченӗн мӗнле пулмалла унӑн? Музей ӗҫченӗн тӑван ене юратмалла. Музей ӗҫченӗн ҫак пуянлӑхпа тӗрӗс усӑ курма пӗлмелле, ҫак пуянлӑха упрама пӗлмелле тесе каламалла пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех тӑван ен историйӗпе кӑсӑкланмалла мӗн ачаранах. Тата каласа хӑвармалла, паллах, мӗн шкул саккинченех музее ҫӳреме пуҫламалла. Ҫапла, музей ӗҫченӗн пысӑк пӗлӳллӗ пулмалла. Унӑн ӑруран ӑрӑва куҫса пыракан йӑла-йӗркесене те пӗлмелле. Унсӑрӑн вӑл куракансене музей пуянлӑхӗпе паллаштарма пултараймасть вӗт. Пӗлетӗр-и, хальхи вӑхӑтра музейсенче тӗрлӗ ӑс-хакӑл мероприятийӗ те иртет. Чӑваш наци музейӗнче, сӑмахран, шкул ачисем валли чӗрӗ уроксем йӗркелеҫҫӗ. Хальхинче кунта хӑнана Шупашкарти 53-мӗш шкулта пӗрремӗш веб-класра вӗренекенсем килнӗ. Вӗсем пирӗн мӑн асаттесен вӑхӑтӗнчи шкул пурнӑҫӗпе паллашрӗҫ. Ун чухне вӗренекенсен йӑлт урӑхла пулнӑ. Кӗнекисем те, ҫырмалли хатӗрӗсем те, вӗренӳ предмечӗсем те. Эпир паян чернилпа ҫыртӑмӑр. Чернилпа питӗ йывӑр, ручкӑпа ҫӑмӑл. Эпӗ шкулта лайӑх вӗренетӗп, пиллӗклетӗп. Ӗлӗкхи вӑхӑтра шкулти йӗркене пӑсакансене ҫирӗп тытнӑ, вӗсене айӑпланӑ та. Тӗлпулӑва килнӗ шкул ачисемшӗн урок питӗ кӑсӑклӑ пулчӗ. Вӗсем малашне те музее килсе ҫӳреме сӑмах пачӗҫ. Музейра вӑрҫӑ ҫинчен те нумай пӗлме пулать. Пӗлме ҫеҫ мар, вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ хӗҫ-пӑшала курма та май пур. Ҫавӑнпа музейсене ҫӳремеллех туссем, тавра курӑма ӳстермелле, ҫӗнӗ пӗлӳ пухмалла. Эпир пӗлтерекен ҫӗнӗ конкурс та историпе ҫыхӑннӑ. Мӗн тумаллине тата мӗнле хутшӑнмаллине халех каласа паратпӑр. Тимлӗн итлӗр. Туссем, эсир пӗлетӗр пулӗ, Чӑваш Енре кӑҫалхи ҫула Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннӑ паттӑрсене халалланӑ. Ҫавӑнпа та эпир те сире республика шайӗнчи Сӑр чикки манӑн ҫемьере пултарулӑх конкурсне хутшӑнма йыхравлатпӑр. Унта ачасем ҫемьепе хутшӑнма пултараҫҫӗ. Конкурс пилӗк енӗпе иртет. Пирӗн ҫемье паттӑрӗ видеоконкурс, ҫавӑн пекех юрӑ пултарулӑхӗ, ҫемье историйӗ, алӑ ӑсталӑхӗ тата автор хӑй ҫырнӑ сӑвӑ-калава вулани. Ӗҫсене видео ӳкерсе экран ҫинче кӑтартнӑ адреспа ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ярса памалла. Видеоӗҫ виҫӗ минутран ытларах пулмалла мар. Вӑхӑт пур-ха, туссем, ҫавӑнпа та хутшӑнма васкӑр. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, эсир те ҫак конкурсран аякра тӑрса ан юлӑр. Пур ӗҫре те хастар пулӑр, тӑрӑшуллӑ пулӑр, вӗренӳ ҫулне те лайӑх паллӑсемпе вӗҫлеме сунатпӑр сире. Шел те, паянлӑха сирӗнпе сыв пулашмалли самант та ҫитрӗ. Эпир сире малашне те Чӑваш Енри ача-пӑча хыпарӗсемпе паллаштарӑпӑр. Тата пултаруллӑ, пур ӗҫре те ӗлкӗрсе пыракан ҫӑлтӑрчӑксем ҫинчен каласа парӑпӑр. Ҫамрӑк тусӑмӑрсем, сирӗн интереслӗ хыпар пулсан, систерӗр. Эпир сирӗн ҫырусемпе шӑнкӑравсене яланах хавас. Паянлӑха вара эпир Мария Адиковӑпа Даниил Патшин сирӗнпе сыв пулашатпӑр. Ҫитменнине ҫитерӗр. Ытлашшине каҫарӑр. Чипер юлӑр, туссем!